Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Berngi enda bengketi pekan kebaktin keluarganta berngi si peteluken. Sope lenga kita mbegiken kata Tuhan, mari ras kita toto. Bapa si mada kegeluhen kami, berngi enda ibengketi kami berngi si peteluken pekan kebaktin keluarga kami. Tuhan si nampati kami, gelah reh ngasupna kami ngangkai kataNdu. Raduken pe pegegehindu kami Bapa, guna ngasup kami ndalanken kataNdu e. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, renungen i bas pekan kebaktin keluarganta berngi si peteluken enda, ibuat i bas Masmur 38 ayat 8 seh 18, bagenda katana iogeken kami man banta kerina. Dagingku ngindet erkiteken pinakit, la lit si mejuah-juah i bas dagingku. Ngalah kal dagingku dingen lanai kal lit gegehku. Pusuh kugetem, ndehereng aku ban suina. O Tuhan, tehndu kap kerina sura-surangku. Kelsehenku pe terbegi man bandu. Pusuhku debet-debet, keri gegehku, matangku pe enggo seleng. Teman-temanku enggo lanai nggit ndeher ras aku, perban ugahen dagingku. Kade-kadengku pe nadingken aku. Kalak si atena munuh aku pe itogengna siding, gedang-gedang wari, si jahat saja irencanakenna, guna ncilakaken aku alu tipu si jahat. Tapi aku desken kalak pasek si la erpemegi, desken kalak pekak si la banci ngerana. Tuhu, aku desken kalak si la erpemegi, janah erkiteken si e la banci nogani. Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku, dingen Kam kap Tuhan Dibatangku ngaloi aku. Ola pelepas imbang-imbangku ersenang-senang sebab kiniseranku. Ola pelepas ia meganjang ngerana erkiteken kinitalunku. Menam aku guling, janah lalap mesui kuakap. Seh jenda pengogenta. Temanta sendah, jabu si mejuah-juah, fokus kesehatan keluarga, perukuren ras kula. Kekelengen Tuhan, kesehatan adalah hal yang penting di dalam hidup kita. Karena kesehatan tidak bisa ditukar dengan apapun dan tidak bisa digantikan oleh siapapun. Oleh sebab itu, manusia akan menghabiskan, akan rela menghabiskan banyak uang supaya tetap sehat. Apalagi kalau kita sudah dalam keadaan sakit. Si pekeri kerina si lit i bas kita e, gelahna banci ka kita sehat mulihken. Tentu engkai maka e banci jadi, karena ketika kita sakit, melala kal nge kegiatan pendahin si lanai banci ilakoken kita. Tentu e mpeturah erbage-bage penderitaan, mpeturah dampak si la mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Apalagi kalau kita sakit erkiteken kesalahenta. Kita sakit erkiteken kelepakenta. Kita sakit erkiteken kita la ngasup jaga kesehatenta. Tentu lebih kal siakap mbue dampak si la mehuli si jadi i bas geluhta. Enda me si ituriken oleh Daud i bas Masmur 38, si jadi pengogenta i bas wari enda, yang merupakan adalah doa ntah pe pertoton permohonan gelahna Dibata mpengadi ukumen murka Allah atas kehidupan Daud. Tubuhnya dikuasai oleh penakit. Janah e erbahansa tuhu-tuhu kal Daud mindo gelahna Dibata mpengadi rawana e alu nantangi ia i bas pinakitna nari. Hal yang dirasakan oleh Daud ketika dia sakit, si pertama emkap tubuhnya semakin lama semakin lemah. Tubuhnya semakin lama semakin tidak punya kekuatan. La kuakap sikap, nina. La mejuah-juah kuakap. Ngalah kerina dagingku, la lit gegehku, Tuhan. Menam guling aku erkiteken bagi belinna kal rasa sakit yang aku rasakan. Erkiteken semakin lama, pinakit si menggerogoti daging kulana e menguras tenaga Daud, si erbahansa ia lanai ngasup keke menam guling. Hal yang kedua yang dirasakan Daud ketika dia sakit adalah rusaknya hubungan sosialna. Je ituriken man banta bahwa teman-temanna pe lanai nggit ndeher ras ia, bahkan kade-kadena pe nadingken ia. Bahkan banyak orang yang merencanakan yang jahat atas kehidupan Daud. Lanai kalak nggit ndeher erkiteken ugan kerina dagingku e. Kade-kadengku pe nadingken aku. Bisa kita bandingkan dengan apa yang terjadi dalam kehidupan Job, Ayub. Teman-temanna si ndube ndeher ras ia ketika dia menghadapi erbagai-bagai penderitaan dan terakhir dia harus sakit, pinakiten, daging kulana ugahen. Daud itadingken teman-temanna. Tentuna kekelengen Tuhan, aminna pe daging kula Daud semakin lama semakin lemah gegehna, reh dekahna, reh urekna. Rusak hubungan sosial, si erbahansa lanai lit temanna si nggit ndeher ras ia. Tapi si erbahansa Daud banci megegeh e mekap, la bene pengharapenna. Dikatakan bahwa dia memohon pemulihan kepada Tuhan. Ada tetap pengharapan, "Kam Tuhan begiken sorangku, sura-surangku, ras kelsehenku." Daud percaya bahwa Allah punya banyak cara untuk menyembuhkan dia. Itu juga yang dikatakan dalam pembacaan kita yang pertama, 1 Timotius 5 ayat 23, "Dengan sedikit anggur bisa menyembuhkan penyakit beltek." Tentuna enda menjadi pengharapan man banta. I bas sada artikel lit dikataken makana kesembuhan 50% itu dimulai dari spiritualitas. Kesembuhan 50% itu erkiteken kiniteken si tetap megegeh. Tentuna e jadi penyembuhan awal di dalam kehidupan Daud. Daging kula enggo kote, teman-teman lanai nggit ndeher. Tapi dia tetap percaya bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan dia. Tek ia Dibata tetap begiken sorana, sura-surana, kelsehenna, dan itu menjadi awal atas penyembuhan kehidupan Daud. 50% kesehatan itu dimulai dari spiritualitas yang baik. Kekelengen Tuhan. Tentuna enda me si jadi realitas i tengah-tengah kegeluhenta tep-tep wari. Seturut dengan temanta jabu si mejuah-juah. Bagaimana keluarga itu menjadi tempat kita nggejapken kerna keleng ate Tuhan, i bas si kugapana pe kecibal kegeluhen, termasuk i bas keadaan sakit. Keluarga harus menjadi ingan nggejapken keleng ate Tuhan. Apalagi dalam situasi paksa genduari enda. Seturut dengan invokasionta nina katakenna, "Ertoto aku nandangi kam kerina si kukelengi, gelahna kam mejuah-juah." Ada keinginan untuk mendoakan kejuah-juahen kalak si deban. Dan itu harus terlihat di dalam keluarga kita. Bagaimana kita saling menopang i bas keadaan-keadaanta si sulit, termasuk ketika kita sakit, anggota keluarganta sakit, uga kita banci jadi teman man bana, uga kita banci jadi ingan i bas ia nggejapken kerna keleng ate Tuhan. Dan tentunya itu bisa dilakukan oleh keluarga yang juga tetap memiliki pengharapan kepada Tuhan. Notauken kejuah-juahen kalak si deban. Kiniteken si sehat naluken kerina pinakit. Enda menjadi persinget man banta i bas Pekan Kebaktin Keluarganta berngi si peteluken. Jabu harus jadi ingan dan menjadi teman i ja kalak si deban banci nggejapken kuasa ras keleng ate Tuhan i bas kerina kecibal geluhna. Tuhan si masu-masu, ras si pengasup kita guna ndalanken kata enda. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas kata persinget si banci ialoken kami berngi si peteluken enda. Gua kami tetap nggejapken bahwa keluarga jabu kami e me kap ingan ras teman. I ja teman-teman kami, seisi keluarga kami merasakan kasih Tuhan i bas kegeluhenna, termasuk i bas keadaan-keadaan si la bagi ukur. E maka sampatindu kami Tuhan, supaya kami tetap memiliki pengharapan yang asal daripada Tuhan. Karena kami percaya dengan pengharapan yang kuat yang berasal daripada Tuhan akan memampukan kami menjalani setiap kehidupan-kehidupan yang sulit i tengah-tengah kegeluhen kami tep wari, terkhusus ketika kami sakit. Bujur Bapa, i bas keleng atendu, iendesken kami pertoton kami man bandu. Amin.